If you want to be making 1 million naira every week, you have to listen to this particular update. Many people now don dey ask me say, Potoski, how I go fit take get gas plant? I need people, I need company wey go help me construct gas plant, company wey go help me build gas plant. Dem don finally dey here. I don bring dem come your doorstep. I go tell you everything wey you need. Everything wey you need. So the only thing wey go help me do, abeg, help us share this video so that make other people see am. Help us share this video. I go drop their number here, their WhatsApp number. You call them on WhatsApp. First of all, you write them for WhatsApp. Then if you write them, they say make you call them, you call them. Okay? Call on WhatsApp or write them on WhatsApp only. Don't call them direct, okay? Then I will give you all the details wey you need. And this company dey for Abia State. Abia State, na e dey for Southeast Nigeria. Now, if you wan open this gas plant, so according to the way they see am for here, so 2.5 ton, because this size wey they see for here, so na 2.5 ton, na be this size. So e get different different size, you understand me? And based on the one wey your money go reach, one still dey 1.5 dey, but this one wey dey here so na 2.5 ton. This 2.5 ton, you know, other one still dey wey still pass like this, so 5 ton dey, you understand me? 7 ton dey, 8 ton dey, 11 ton dey, just like that, you know, depend the way your money take reach, you understand me? There's this 2.5 ton. If you wan do am, you wan make dem build am the way they see am for here, so they go just come your land. Only the thing wey you go give them, you give them land. If you show them your land, say, okay, na this land na you wan put am, they will just construct am the way they see am for here. So they will bring am come your land, they go install am, then you go fill am with gas, you start to sell your market. So the money wey they dey open this thing, the money wey you go pay them to fabricate am the way they see am for here, so the money na 8.5 million naira. 8.5 million naira. Na dem take dey fabricate am, na dem take construct wetin you dey see for here so, e give you. For now, for now it's 8.5 million. I know say the country dollar, the more dollar dey increase, the thing go increase. The more dollar dey come down, the more the thing go still come down, because everything dem dey import am. I know say most of the things dem wey dey use for this country, dem dey import am from other, you know, obodo oyibo dey come. So if you dey ready, say you wan become boss of your own, like the way I told you, okay, you just to, you know, pay this money. You understand me? You go their company first. Wetin you need to do, if you know say you dey interested to get this gas plant, you know say you dey interested to get this gas plant, listen o, you go their company for Abia State. If you reach there, they go show you wetin you wan pay for. They go show you the 2.5, they go show you other ones dem. Then na you go decide the one wey you need. You understand me? Then if you decide the one wey you need, maybe no be this 2.5 o na you want, or that one, but if you need this 2.5, e still dey. You understand me? So if you don see am, they go follow you go your land. Where your land dey for any community, anywhere wey you dey for this country called Nigeria, they go follow you go there, go check the land. If e dey okay for them to, you know, to install and put. So if they don check am, then you go pay money give them. They go start your work. You understand me? Within 2 months, 2 months, 3 months, they don finish everything. You understand me? So na so if you know say you dey interested and you dey look for business wey you wan invest your money, all those small small money, 1 million, 2 million wey dey use dey give your pino pino, I go advise you, my brother, my sister, use am invest for this business. You go see am say you come back, you understand me, come thank me later. You understand me? So I don't have much to contribute. And the number wey you dey see for here na their WhatsApp number. The number wey you dey see for here na their WhatsApp number. So if you know say you dey interested, try make you call them on WhatsApp. On WhatsApp only. Call them on WhatsApp or write them on WhatsApp, okay? They dey online 24/7, okay? And I will see you guys some other time.